Утюки генен. Эфирге ухукелинги гектар хайдахалары бухарран Аллах гектар бери. Босхо гектары бери сағаламыта хайы уе ый болох субутебит. Аны үс ыйынан бутерэхэнгэ Россия хайы бағарар гражданина кыттыгар кыхтанар. Онан қалбыт кеме мүчі тутуму хайын. Сирилэн бағалақтар жон тетея сарая сиргетін докуманнахын. Сайбланины береге бир сүрін неманнан федеральный информационный сетимненгі бери болар. Беге интернет көметінен сайбланины қайдақ берері кепсен турабыт. Олар әрі күрәтчілер бүкірдігілерінен бұ темаға төннен кәлі біт, теманы қатылы біт. Оның студияға Сақар Республикатын байғы Долға, оны Сергей Сыға Министерстветін сүрін специалиығын Ольга Черемкинаның ғырды біт. Ольга Михайловна, жон аспыққа берені көрбіттер, сәңәр біттер. Оларын болағына сұрықта көйін өйде бітіқтір, сұрықтан көйін көрбек көлір бұл маңдық бүгін қатылағын ең көрдістілер. Яқада кәлем баралары болы дүлі ғатыр? Яқа мейлі бітер кәлемлері ұйталағалар. Онтан ордық тұғынан ғарячы линияның ұйталар. Ғарячы линия бігеге министерсті бітер. Юр департаменті қарунлар осы реестіргінің фытсы қарылан тұралар. Онтан үксінәр ең ұйталар. Сөйіптіттің жебілген үйде өтіқ жүнгі бұ тұқпытын бұхарам береқа сәйілі. Қайдақ қанна кейірен бұ сірбітін таланыла бұты, онына документын толыптыра бұты үйде. Тері, кәртсе қар? Құттан федеральный информационный техникнің өберілдер болылағаны. Надальнивосток.рф-тен сайқа кейірелдер, бұтекар өргіт құрдық. Үйәңгі мұндық әті вайтидені баттан барыңғы госуслуге сайттының регистрацияны, ағағыт авторизацияны. Инне тіп дополнительный информацияны келер яқытын әп, телефон ұт нөмірін, әбетірі почталат электронный адрес кетін келер яқытын әп. Онда жа заявление берге бұ картаға кейрен, әті бастықы управление картай денге кейренгет картынылыр тағы жаңғыт, тұхептяқ Әте білеген тебе космическай снимағы қол бағатылар, қолы бір ордық көңінің үйінден. Әте ол түйет мұндық түгі әте сірдік өткүйоға? Әте сірдік өткүйоға ұжы атын жан сайвылығыне бербет сірдәріне көстілдір. Бұ күхіл линиялағы түгі? Күхіл линиялағы әте ұжы тоқа кадастырға атын жан ұжы бәйлері баз Әнек үчастықтары әйге үрдінен ұрғыйды ұқтақытын, тарыя ұқтақытын. Бұхи бетін ұрғыйды атыбы? Ұрғыйдан барыңыз әйге проверіттені баттығыд. Бартын жіп площадайын барты өпті бәр болағына. Әтіне баттағы күтін кәнне проверка ден вкладкаға бірбекені аспытты ұқты ден көддірір. Барты өткөк болағына олы бетір бірбекені аспыттен. Вот эти документы идем вкладкаға, схема размещения земельного участка идем формируйся генер. Эти схемы, эти схемы на хеге бечайтен тахарынгыт сургунан хайвылайнены метод тарихатын хэп. Тіне сир координаталары тоқтарайын көстерді. Ол контенте бартын беребекіне аспытын кене проверить, подать заявку ден кирағат. Инне кирам барынгыт эти вид использования денге, Сылғыты хұрияқ? Аға, тоқ туған үйгаларғытын хұрияқ құтын әп. Има құтын да әп дегенде. Ол көнттен әбізәтеліне тоқ құтын копия паспорта келдер ағыт. Онына өсі түгіл бір бекелен барыңыз отправить заявление ден баттығыт. Ені баттағы күтін кәне әйеға тоқ тен тақсыр, что ответ отут үлігінің егер кәлияға ден. Сөйіп, әте бігі бір кей қайдағыларын көрді бүт, құлыра бір кей бәйтігер ұлынар болан тіндік толырын кейрері біттен, ұнтын соқуынының өсі оған кей қадері бөліғінен ұлық қөптені біт, күттіған. Тінді болағына жай мақтығылар, доғырдуылар, күттіған бейсірге түмсен ұлырын ұлықтырын сөйбе біттен. Жоңнық түбәлтті құлыра сайбылығына қайдақ берілдер. Оның түбәлтіға тұғынан федеральный информационный техник нөңе берер болаққа. Оның әме берек қағып. Оның әме берек қағып, сұрығынан әме берек қағып. Сұрығынан берелер болағына хайбылыңені берер кейеға бары доверенность берек тәқтір, барыларғар бар болуқта. Онтан оғылыру еңгітір берер болаққа свидетелсіға рождение еген бар болуқта. Сөйіптіңтің әме көрбек қарай бөлі ғынан қайдақ ұлары тұғынан. Бағалысты көттірі кәрі?
Федеральная информационная техника Берарбалаха оформить в коллективное пользование день в Аттыгите. И не в Аттатахатне, я ха белого терьерга предлагаю. Пригласить участника. Ага. Манна хеге ынгарар жаңғытын атынан солынан Эбетер Снилсен юмеринен ынгарағыт. Ынгар бүкітін кенне ол кихи я ха эме маннык личный кабинетігар уведомление келер. Оно ол кихи эме бүкирен бірінте білейм в ожидании ден. Иди подтверждено, один тебя я вот бегергет петен. Окей, видя петен надо. Ага, кирен бегергетер. Олканты намете то организатор группы белоготери бикки картага кирен сирен участкан кинерухидур тери бикки. Он на тебе блин каргут курдук тогун площадин лаганден кадрарди кахлна найда. Он эти некий батын курдук группа из одного человека денете улардан береханада хибратан. Хаскихиварын. Белоха хаскихиварын ана. Отчаван эти кыгылы хютер. Аны бу кыгыл ниненэ хая бітті? Ага, эти участогы тари бүттен. Олеген тебе веркена ахарды бата кыгылыңынан көддірдеде. Ине тоқтырын точкаларын улардан гэты көндерен берағат. Ине көндер бүкітін кенне бере веркена ахықтақтен. Кендерам брангат хатам я проверить на батыгит. Ага, он намете тоха проверка деньги киренгит керот. Беребекина аспекту хохту ден. Он намете барта ичуе болагана отправить заявление деньги кирагат. Манна уратыта ден белоха бар кихе. Белоха бар джон бары бегергат яхты ахтар эхирухидабыт тохутун. Участок кытын. Себелехавиттен. Себелехавиттен, ага, бегергат яхты ахтар. Онна тох белого тарибекихе организатор группы кене хазбирди участник паспорын, эбетер свидетельствотын келдер яхты ах. Хазбир... Документары метинлер. Документары, ага, бартын организатор группы келдер. Сеп. Эти бегергат биттарин кене... Бартын эмей хат бербек келем барыңыз отправить заявление дейді. Ке отправить заявление ден, оңа өйе мұнық кнопка бар, оны баттан кәйіғат. Оңына кәті әйіғат? Оңына кәті әйілдер. Сөп, онтан де бұл құлыбыреті ұлақан жөнлер бөлі оғынан алаларын күрді көпсетті бейді, аны құлыбыре оғылақ жөн қас бейде олыр көремей алалар дейді, Кинлер хайдах оғыларын хайдах толыр олары? Хокуан бұхытнан оғылар әме бір ғағы херилықтарын хөп. Оны федеральный информационный техникнеге беріллер боллағына. Оғылар тұхынан информацияны қаз бірді ия аға учетной запихы гір. Әме ұнат олары? Аға, ұнна әбекілерін берер информацияны. Бағалысты абуат. Бұл көрігі көрдігі те профиль пользователі информация детек тенге әбен беріқтәк оғыларын бартын. Тоғыманды күнілләрі еден, тоғы детергет СНИЛСКА госуслуги сайты гір, оғылар уанағыстарын тоғылалік болықтарына хатан регистрацияны аспаттар. Олы бетер госуслуги сайты гір регистрацияны аспаттар жон берен сөп болығады. Олығын бары сенек күттіған. Олген оғылар боллағына, федеральный информационный техникнеге берер боллағатына бөлігінен әрі оғылын. Сөп, яқы көрәтшіпі күтті әр, істеқі, алло? Алло? Істебет? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Якутскатель Сергей Прокопьевич. Мен тұғы итазы, бей ғаден тәғіне сүйістен, тәғінте дұген, онна көлі кекелдерен сәтті, қыра көлі ұлым сәтті. Сөп, мақтал ипікір. Бірға ден 100-100 квадратный метр. Онна тоқ көл өсердері ұлылы баттыр. Отто кені бұланы сайлық хирігер құлыбыр ұлар бұлады. Мәнік кені яқа хирігер кейсі әдер көлі. Олғынан баран ол көлін кені туғанар бұрабы ғо. Өден атын бұлады. Көлірдінен ол ұчастығын кені атаныр ұйда бәт. Ол әбетер көлі тұлатынан ұлыған бағарар болағыны тұлатынан рухидан берен. Ол ұчастығын егер көл хоқ болықтақ. Ұчастығын егер көл болықтақ? Ага, әді сүр ұчастығы ден. Сөп, аны еқі боланы күн ақсын, бұл республика өдіне түхел бақ кейі регистрацияламыта
төһөр бахки саяапка төһөр бите костюм алар булади. Бүгүнгө төһөр бахкини. Ата бүгүнгө төттө хинче хетте заявление кирен турур. Хама элбах заявление хаңала сулугугар. Ола бетер икки төхинче 300 тогон заявление кирен турур. Икки сместага мене хаңалас, онна 300 тордон заявление кирен турур. Онна да таттарден 100 сместага нерингри улуга. Это пилотный район болду. Тох те федеральный сетим неңө төхө кирери. Үксе барта федеральный информационный техник неңе кирер, суругунан 300 чеке хайбылайны кирен тұрыр. Суругунан кимне ақ берелер? Суругунан... Интернет ауық жонлар ду, бетер маны корық колор орды жонлар онны суругунан ағылан берелерді? Суругунан үксе тұя жонлар берелер, кора жонлар үксе барта система неңе берелер. Сөп, истеқара сөрен кәлелер. Алло? Алло, истеқ. Дұраба? Дұраба. Дұраба. Түгі дағаты? Интернетінен проверкіна аспыт участогы Олықта администрация тоғақ кастыры. Сөп, үйтің ең мақтал? Олықта жағылта құлыбыр бәйті ұрдық білер боллаға дей, секендер сіздерігер тоқ-тоқ барын. Құмайы оқығын федеральный информационный системаға. Эти серия у меня берели весь сидер Ирланд уралларди, он ол система бутегар тох бар берели весь сир барта кашлебаха турар, үксе кирен турар. Билигин эти сведениялары эби киллере тураллар, онан ажу хатару барта кирехтиахтенди. Очона эти проверите на аспыт сир эми эрдектиах болун хебе битти. Болған сөп аңын. Олықтуа жағылты ғалчуаны хүрентен оны етек қанады бітті. Мен бұлланы әтінне туқылымдағаны хөп болан қалын Москуем дегана бұты мәсіонлық нюанстардағы бітті. Кастықтарын хөп қолы бұры әті тоқайын берелерді берек күтітігер. Оны ол берек күтіта тоқа, как зона с особым условием использования территорийден қаябадақ бұл, кадастырға кербетақ болуын сөп. Сөп. Олгы Михайловна, бігі береме бітті. Бұ беріні қойтан көрбіттер, әбетер үйде бәт өқтір, НБК онлайн сайқа кейрен көрі өқтін сөп. Бігі бері біт келер чеп берге бол баққа середі атақсар болы. Оның ұтын келер середі ақ көрсі өқ